Kemudian mungkin ada mitos-mitos lagi yang mau diluruskan nih Prof. Apakah hujan itu bikin batuk, Prof? Oke, jadi sebenarnya batuk itu bisa terjadi kalau ada perubahan yang signifikan. Misalnya dari panas ke dingin, dari dingin ke panas. Itu yang menyebabkan itu. Yang sering misalnya nih pada orang tua, biasanya nih orang-orang yang the have, kan kamar mandi pasti dalam kamar dong gitu. Ruangannya pakai AC dong. Saya belum pernah lihat nih AC di kamar mandi. Pakai ya? Enggak kan? Buka dulu sebentar supaya udaranya hampir sama, kelembabannya hampir jadi sama. Fluktuatif berubah. Iya. Jadi sebenarnya kalau hujan-hujanan dari terik ke hujan ya nggak apa-apa. Buktinya apa? Kita main air di berenang juga nggak masalah. Itu mitos.